So, mr stellet fescht. Niemals Emotes verwende. Mr stellet fescht, das Spiel hat ein Problem damit, wenn man in eine andere, also von einer anderen, quasi aus dem Spiel rausgeht, während es läuft. Und das Spiel heißt Mighty Quest for Epic Loot. Da habe ich mir gemerkt. Gut, was haben wir bekommen? Jab, Level 2 Knight, swiftly punch a single creature, dealing 38 physical damage to it. Jab cannot deal critical hits. 4 Mana und 2 Cooldown. Okay. Equip now. Finde ich gut. Tun wir das da an? Nice. You did it, buddy. Or should I say, you did it, homeowner? Oh yeah. That's right. A promise from your man Cornelius is cash in the bag. I am holding in my hands the keys to your very own castle. But enough of my chatter. I'm sure you're dying to break the place in. Let's take a look. Ja, let's take a look. Welcome to our, I mean, your castle. This Danke. Is it. Your fortress, your home, your ticket to immortality. Yeah. Your old Immortality buddy habe ich mir schon immer Cornelius gewünscht. Didn't mess around and get you some fixer-upper, though. No siree. This deluxe starter property already comes with a ton of pre-installed equipment. Let's take the grand tour, shall we? Ja klar, machen wir mal. Grosse Hausführung. This is your castle heart. It's really important. It's the source of your home's general airborneness, not to mention its main power supplier. Also der Powerkern, okay. Upgrading the heart is the first step if you want to improve anything else, and also what makes your castle increase in level. Here's your gold storage, a personal favorite. This is where you'll store all the shiny loot you collect. Super. Und das ist auch dort, wo nachher die anderen mein Loot klauen. Yay! When you max out your storage capacity, you can upgrade it so it'll hold more. Nice. This is your life force storage, where you'll keep the juice you need to build things. It's upgradable too. Okay. Immerhin. Was haben wir sonst noch? Our next order of business is to make sure that the flow of gold into our, I mean, into your pockets never dries up. And there's no better way than to make your own. Das eigene Gold machen. Installing a Wie? Gold mine is easy as can be. Plus, it looks cool. Just remember, you'll need to be extra careful to protect it. Okay. You wouldn't want an invader to come and steal our, I mean, your hard-earned cash now, would you? Nicht wirklich, nein. The Excavator. Install. Gold mine. Yes, let's do that. Architect's Office. Das nehme ich an. Construct. A Gold Mine für 100 Gold. Buy. Okay, wo platzieren wir das? Also. Now find a good spot in your castle to add that mine. Ich denke mal, da ist kein guter Spot. Aha. Also da kann ich nicht, aber da könnte ich. Da kann ich auch wieder nicht. So da irgendwo, da. Ups. Kann ich mich auch irgendwie bewegen oder so? So durch die Gegend oder so. Irgendwie nicht so, hä? Kann ich da nicht irgendwie, da wäre es doch voll gut, also auf deine Kreisli da. Keine Ahnung, da müssen wir mal ganz im Ecke da so. Great job! Super. The money train has left the station. Okay, ja. Geld ist immer gut. I think I hear knocking at the front door. You should go and see who it is. Uh oh. Prepare your ear holes for the following message from my lord and master, the god of good, the king of crud, the right honorable Count Snottingham. Snottousness has heard of your recent endeavors and would like to offer a warning. Do not, under any circumstances, attempt to pillage his most impenetrable fortress. A hero as weak and pathetic as you would never be up to the task. Erstens mal. Fine. Count Snottingham. Ja, danke. Das ist wirklich delicious. His snotlessness. Nein, also ich denke, wenn jemand uns davon abhalten, in sein Schloss hineinzugehen, dann wird es wahrscheinlich nicht so impenetrable sein, wie dir das da sagen. Das heißt nämlich undurchdringbar oder uneindringbar, whatever. You must really have gotten under his skin. And that's not a very pleasant place to be. Oh, Igitt. I mean, you are not gonna take that, are you? Now, if we're gonna go to war against Snottingham, we'd really better prepare. Okay, let's prepare. Gear up, Solar Blacksmith. Da. Blacksmith, Blacksmith, da, Blacksmith. Goldmine haben wir schon, für die nächste Goldmine brauchen wir Level 9. Okay. Blacksmith. Den platzieren wir. Keine Ahnung. Da haben wir noch grad da. Okay, not, was, you can't put that here. Aber es soll doch genau da nicht. So jetzt. What the fuck? Gear up. Potion Brewery. Dann machen wir noch einen Zaubertrank, Brauerei, whatever. Installieren wir die mal da hinten. Oder doch da vorne. Ich weiß auch nicht. Tun wir die da vorne, ich glaube, da könnte man noch öfters brauchen. Now, Gut. I'll teach you how to cook a potion. Ah, fein. Lecker, lecker Süppli. Potion Brewery, da oben. Okay, F1. Minor Health Potion. Machen wir mal eine Minor. Perfect. Boah, Health Potion. Ever feel the urge to wear better gear? I'll show you how to do so. Oh, splendid. Blacksmith. First Sword. 13 Damage. Was haben wir denn sonst noch dazu? 10 Damage pro Sekunde. 8 Damage pro Sekunde. Gesamthaft 8, 8, 8, 9. Ah, ich glaube, es ist nicht schlecht, wenn wir mal ein neues Schwert machen. Wie viel Geld haben wir eigentlich? 160? Okay. When you have a moment, join me on the castle's tower. I have something that I'd like to discuss. Kann ausrüsten. Fancy. Okay, du willst was mit mir, Attack. Before going after Snottingham, attack a few weaker castles. Go get 'em once you're ready. Okay. Let's do it. Tracking. Ah. So. Whoa. New object: defeat Count Snottingham. Attack some low-level castles until you reach level 5. Okay, also wir müssen Camp Snottingham, also Dingspunkt, wo ist das? Snotter Hut. Jumbo. Jumbo Tentacle. Ja. Wie soll ich, ich habe genug Hentais gesehen. Wo ist denn das Snottingham? Ah, da oben. Oh Gott. Okay, Low Levels. Dann machen wir mal, keine Ahnung, Old Fort. Haben wir das schon? Defense Rating. Ja, können wir mal. Es wird schon nicht so schlimm sein. Schön. Get ready for a pain hammering. Pain Hammering. Ja, dann haben wir noch ein Pain Hammer. Oh Gott, die sind ja stärker als die anderen. Mal schauen, mal schauen, mal schauen. Kann ich nicht draussen rum? Nein, ich glaube, ich muss da mit durch. Aber wir haben ja jetzt da so schön. Warte mal, ich würde mal. Was ist denn das 3? Das 3 kann ich nicht benutzen im Moment. Okay. Da mal gegen den kämpfen. Oh. Cool. Und. Ah, das braucht Mana, genau. Und das habe ich dort rechts und da bekomme ich mit, indem ich andere zusammenschlage. Okay, das System gefällt mir irgendwie. Also ich muss ja sagen, ich habe in letzter Zeit Haufen neue Spiele. Oh, ich bin ich. Haufen neue Spiele angespielt. Oder anfangen anspielen. Vor allem MMOs. Und also ich weiß nicht, im Moment sieht es noch nicht so nach MMO aus, sondern mehr nach Singleplayer, das da. Aber ich habe das Gefühl, das könnte noch ziemlich MMO-ig werden. Und das wäre sicher noch etwas Geiles. Also weil man kann ja quasi den Loot von der anderen klauen. Das ist alles Geld, das du sammelst, kann einfach ein Spiel bekommen und dir das klauen, wenn du dein Schloss nicht richtig ausbaust. Und wir haben es schon geschafft. Okay. Just so shiny. So shiny, oh. Es ist so shiny. I could do this all day. Nice. Raid the castle Old Fort to discover the prize. Ja, keine Ahnung. So. Eigentlich, ja, keine Ahnung. Wir haben Inventar, okay. Mal schauen. Helm. Zweimal Physical Armor. Ich glaube, das ist ungefähr genau das Gleiche. Shift-Klick zum Verkaufen. Oh, nice. Dann haben wir da 7. If equipped 7. Ah, wir haben noch gar nicht, okay. Was haben wir da? Vier, kann man grad verkaufen. Was haben wir da? Short Mantle, Magical Armor. Wo kommt da nicht? Da, okay. Was haben wir da? Oh, 10 Magical Armor. Gut ausrüsten. So. Habe ich jetzt. Da. Das ist der richtige so. Verkaufen, da ausrüsten. Ich finde auch gut, wenn rechts, also rechts wird ja angezeigt, if equipped. Und da sieht man ja grad, ob es weniger oder mehr ist. Da hätten wir jetzt weniger. Fuck. So. Kann man verkaufen, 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 verkaufen und verkaufen. Das ist doch hier was. Also ich muss sagen, ich habe lieber Schwerter. Aber ja. Und irgendwann können wir uns sicher auch noch andere Dinge kaufen. Da haben wir noch nicht, noch nicht, noch nicht. Und da Buy Back, okay. Ja, was haben wir denn da? Notifications. You've just entered the League's competition, but you're not yet ranked. Nice. Dann würde ich sagen, gehen wir mal das mal schließen. Und könnt. Welches Castle gehen wir jetzt? Ah! Fashion Victim. Equip a piece of armor in every equipment slot. Nice. Achievement. Schon im ersten Ding ist Achievement, das nenne ich gut. Können wir mal auf Shamblington Attack. Ich muss sagen, ich weiß nicht, wie lange dass ich jetzt da aufnehmen werde. Und ich werde das halt mal so machen, dass ich nicht bei jeder Folge am Anfang alles weg und nachher ciao, sondern es zusammenschneiden. Weil dann bleibt halt auch der Spielfluss für mich zum Beispiel. Und ich kann mir dann sagen, und damit meine ich in den Kommentar schreiben und nicht nur denken und hoffen, dass ich es telepathisch gemerkt habe, was ihr davon haltet. Also ob ich es jetzt wirklich so zusammenschneiden und jedes Mal Hallo sagen am Anfang. Also nicht zusammenschneiden, ob ich soll am Anfang Hallo sagen. What the fuck? Oder ob ich soll halt so wie jetzt quasi durchspielen. Staff. Ist das nicht für Magier? Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Stirb. Dankeschön. Ob ich soll halt am Anfang immer Hallo sagen und so. Ob mir das besser gefällt. Ich meine, schließlich ist das für euch. Wenn ich spiele, muss ich nicht mir selber Hallo sagen. Jetzt muss ich gerade schauen, wie tut man da also. Tada, sterben wir mal. Dankeschön. Also die Castles sind ja alle noch ziemlich einfach. Kommen wir mal da hin. Und jetzt. So. Das nenne ich einen Rundumschlag. Rundum gelungene. Was auch immer. Was das für Tentakel sind, da finde ich auch ein bisschen komisch. Tentakel im Fass. Naja. Ah, der greift nicht von allein, ja, okay. Ich habe aber gedacht, der greife von allein quasi an. Wow. Oh. Du bist also der Endboss, hä? Also ich habe übrigens auch herausgefunden, wo das mein Level angezeigt wird. Und zwar links unten. Habe ich das Gefühl. Tot. Genau, kurz Geld einsammeln. Mal schauen auf der Map. Die Map sagt mir dorthin jetzt nicht mehr, also können wir. Vielleicht sollte ich mal die Kamera wechseln. So. Aufmachen! Polizei ist da. Oder das Ausraumkommando. Und wir gehen da. Hard work, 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 work. Keine Ahnung, das war ein bisschen besser gewesen. Bekomme ich mehr? Nein, ich glaube nicht. So, das ist das zweite gewesen. Wir haben wieder hure viel Zeug bekommen. Ich glaube, es sind dann nicht jedes Mal. Das ist mal. Oh. Mehr Armor. Das ist natürlich immer gut. Kaufen, verkaufen, was auch immer das ist. Staff. Warte mal. Miller Sword. Ich weiß ja nicht. Kann man auch mal, kann man ja auch mal behalten. Ich meine, im Moment braucht man sowieso nicht so viel Geld. Also, genau, sie noch gar kein Geld. One-Eyed Giants. Attack. Also bis jetzt sind die alle noch ziemlich einfach, aber ich weiß ja nicht, wie es in Zukunft noch sein wird. Vor allem freue ich mich darauf, wenn ich andere Spieler kann angreifen. Jetzt habe ich nicht mal verstanden, was du gesagt hast, tut mir leid. Oh, okay, die sind noch ein bisschen stärker. Was genau mal. Ist der da hier? Ist der Kuh? Ich glaube, das ist Kuh, oder? Okay. Also wir haben da eins, zwei. Das ist ja schon ein bisschen, das ist schon ein bisschen blöd gemacht. Wer hat schon seine Hände immer dort oben? Aber egal. Oh yeah, wir sind Level 3. Das lob ich mir. Du Tentakel da. Nix da. Gehen wir mal da so. Kaputt. Oh. Wo ist das gewesen?